er hér hvergi. Er það nema vonað okkar svo að putta hann af því? Við vorum hérna áðan og enn einn hringin. Ha, eigum að vera í hring? Nei, við erum að finna þennan hróa. Við vitum það. Hver er hann? Ég vil fara til nottinga. Allt í lagi. Kannski einhver annar flokkur hafi fundið hann. Hver? Ég sko viss að enginn annar hefur fundið hann. Og mér sko alveg sama. Eiginlega við finnum hann. Í hvaða? Af stað, áfram, gakk! Gagnar
að þess við sjáum í þeim fyrir skóin og finnum bara hvergi hróar höll. Að liggja bara í bælinu, best með þig í hrál. Sofa bara, sofa mig, sofa fram á dag. En ekki vera að þvælast skógi líka fræðað og sofa vil en vinna verður skar. Leitu hér, leitu takk, við leitum alltaf að. Við horfum hátt, við horfum nótt, við augun upp á gál. Gagnar ekki vegna þess, við sjáum í drefnir skóin og finnum bara hvergi hróar höll. Leitum hér, við leitum þar, við leitum allstaðar. Við horfum hátt, við horfum nótt, með augun upp á gál. Gagnar ekki vegna þess, við sjáum í drefnir skóin og finnum bara hvergi hróar höll. Þetta var gaman, eigum við að syngja það aftur? Æi, nei, ég nenni því ekki. Nei, við skulum halda áfram. Áfram að leita, mér langar að bara sofa. Þegar við höldum áfram. Eigum við að fara. Þegar þú líka. Við höldum áfram og finnum við þess á. Af stað, áfram, gá! Saga ná aftar.
upptaka á barnaleikritinu Hróa Hött. Tekið upp 29. apríl 1990. Síðustu sýningu. Verkinu leikstýri Guðjón Sigvaldason en hann skrifaði einnig leikgerð upp úr sögum Hróa Hött.